بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وبيته الكرام أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. إذا الله تعالى لفضل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام أجمعين. هدية واسلة ورحمة نازلة سامرة إلى سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا إسرائيل وجميع الأنبياء والمرسلين إلى نبينا عبد ومن أخوات، وتنزل إليهم إلى يوم الدين، وإلى جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، من أشهداء المعلى وأشهداء الباقي وأشهداء الأخوة وأشهداء البدر، وجميع خلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر الراشدين وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجههم أجمعين. ثم لجميع خلفائه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين المجتهدين المخلصين، خصوصا مولانا الشيخ ناصر بن محمد بن إبراهيم إمام قريش السمرقندي صاحب الكتاب تنبيه الغافلين بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Syukur dan ngersanipun Allah kanthi manah ingkang saestu. Seringkali lisan kita ini ngomong syukur, seringkali lisan kita ini setiap habis sholat pasti mengucapkan syukur, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Anehnya banyak di antara kita ini syukur tapi kadang-kadang ngawur, syukur tapi kadang-kadang bleset, syukur tapi kadang-kadang orang sampai teko syukur sing iso melampah lumaku nang awake dipraktekne syukure niku. Kadang-kadang kita ini sering syukur, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi kadang-kadang beralhamdulillah itu kemudian ron menit wis ngomong piye sumpah sedih piye.
Makanya kalau panjenengan sendiri kadang-kadang ilate mulon tapi lakune ngetan. Ilate ngetan tapi lakune mulon. Ilate ngidul tapi lakune ngalor. Ilate ngalor tapi lakune ngidul. Antarane ilat ngucap karo perilaku sing lumampah. Niku sering kali. Nah, kula nuduh panjenengan munafik terlalu tinggi. Wong munafik niku antarane omongan karo tindakan ora padha. Makane nek awake bisa rumangsa bodhone awake dhewe niki sering ngucap syukur lawan pertanda ngucap alhamdulillah sampai alhamdulillah panjenengan iku bersalat iku ping 33. Tapi bersalat cek ngomong piye bingung sumpah niku sing syukur ngamongan ilat tok. Makanya ini memunafikkan diri kita sendiri niku supaya kula panjenengan sendiri ikhtiar hati-hati. Ojo sampai nuduh-nuduh munafik wong liya. Sadurunge munafik awake dhewe iki ditorsi. Kula saged matur niku pripun lelampahan sing syukur sing wis iso sampai ilmu aku syukur lan iku sing durung iso awake dhewe. Jangan awake dhewe iki sering kali ucapan tok syukur niku. Alhamdulillah. Bentuk syukur kita niku kan kita ucapkan kalawan alhamdulillah. Tapi baru ucap alhamdulillah nggak kok malih 180 derajat kelawan perilaku syukur niku. Syukur sing bisa memampatan umatku iku ngeten kok Bapak Ibu jemaah rahimahullah. Umpama dijentreni seringkali dengan iki nek ing nate derek pembinaan sholat bahagia. Niku pasti ngomong syukur sampai perangko siji nopo piro dijentreni. Baru kemudian karena sholat niku panggone istain nang bui kemudian jaluk akhirnya iso memerinci syukurnya di dalam sholat, maka dia akan menikmati sholat itu bahagia. Prof. Aziz bersimatur kalau sholat itu iso mongso seneng kudu dinikmati dan diniati syukur alhamdulillah. Makanya kalau panjenengan dari ini yo juga gampang kok dadi wong munafik. Gampangnya inggih punika metode ilang. Nek syukur sing wis lumampah niku kaya ingkang dipuniki dening Prof. Aziz di dalam sholat bahagia niku supaya iso tentrem ayem. Wong nek tentrem ayem niku mesti syukur. Makanya lazi dan akum barang kafartu inna adzabi lasyadid niku leres nek syukur wis iso lumampah, wis iso lumaku ora tulisane tok ngucapne alhamdulillah, tapi mripate kudu syukur, atine kudu syukur, kupinge kudu syukur, anane kudu syukur, sikile kudu syukur, ambekane kudu syukur, duwe omah kudu syukur, duwe anak kudu syukur, duwe bojo kudu syukur. Makanya wis iso bersyukur secara komprehensif. Sajane urip iki wis lunas. Urip iki wis tok. Urip iki wis gak butuh apa-apa. Sudah selesai pada dirinya. Nek awake dhewe iki syukur. Cuman gara-gara awake dhewe iki gak syukur, itu akhirnya masalah siji teko, masalah loro teko, masalah telu teko, masalah papat teko, gara-gara nopo urip ora syukur.
Nek wis urip syukur niku syukur siji tambah syukur loro tambah syukur papat tambah syukur lima tambah sampai syukur sampai dengan iso ngitung saking sedina songi saking sedaya wektu dengan hitung kabeh kudu disyukuri. Tapi nek jenengan boten syukur dateng napa tidak syukur pada satu persoalan itu nanti akan memunculkan tidak syukur berangkai. Makanya wa in kafartum azidannakum wa in kafartum inna adzabina syadid itu maknane ngoten. Gara-gara jenengan ini ora syukur siji, maka syukur itu tidak syukur itu akan terus nambah akhirnya karena numpuk sikap ketidaksyukuran panjenengan akhirnya dadi siksa teko Gusti Allah. Coba pripun praktek ngomong syukur niku ngeten Bapak berjemaah Allah. Lalu kula baleni nek jenengan maca buku salat bahagianya Prof. Ali Aziz itu kalimatnya ngeten. Ketika kamu sholat sebagai bentuk syukur, insya Allah sholatmu akan menjadi kebahagiaan. Tapi sholatmu itu minangkoni beban, akhirnya perkara abot, akhirnya di sholat abot, semakin sholat malah semakin sumpek. Tapi sholat itu diikuti dengan syukur siji, syukur loro, syukur telu, syukur papat, syukur lima, syukur enam. Perintahnya Prof. Ali Aziz itu ketika praktek, ayo kamu ketika sholat sebutkan rasa syukurmu sampai jumlahi 40 siji. Nek wis iso nyebutne syukurmu jumlahi 40 siji, yakin awakmu sholat itu seneng akhirnya melahirkan jiwa sholat bahagia. Para jamaah rahimakumullah. Makanya syukur niku nek diperpraktekake ngeten lho. Padha karo kaya dungane almarhum Ustaz Wiwit. Ustaz Wiwit niku donga sabudakane ngeten. Rabbana atina fid dunya hasanah. Akhirnya kemudian hasanah itu ditambahi bojo-bojo hasanah, tonggo-tonggo hasanah, mobil hasanah, pekerjaan hasanah, unta-unta hasanah, wedhus-wedhus hasanah. Biasanya pun hotel-hotel hasanah, pasar-pasar hasanah, tegalan hasanah, sawah hasanah, tebu hasanah, jagung hasanah, beras hasanah, mandi hasanah. Itu rinciane. Ustaz Wiwit nek ndonga mesti ngoten. Ya termasuk syukur niku nek saged niku ngoten. Ya Ustaz Wiwit niku Rabbana atina hasanah, kemudian dungane ditambahi, ya Allah dengan paringi masjid ini karpet hasanah, ya Allah dengan paringi toha memberi hasanah, ya Allah dengan paringi tempat wudhu hasanah, ya Allah dengan paringi bamilan masjid ini hasanah, ya Allah dengan paringi tanah sing langkai teng masjid ini hasanah, ya Allah dengan paringi apik sing nempel teng masjid ini hasanah, ya Allah dengan paringi semen-semen sing nempel teng masjid ini hasanah. Jadi dirinci. Karena kumpulan hasanah itu harus dirinci, semakin banyak yang kita doakan dan semakin banyak semua menunjukkan kebaikan, maka akan beribu-ribu gelombang kebaikan akan datang kepada kita. Allah seperongkol segala hasanah. Wis itu dari perkara. Nang rumah tangga di dalam diri kita kabeh api. Akhirnya diapi-api, tapi kalau sing sak perongkol gak api, akhirnya kemudian jadi ngolo sing gak api itu. Makanya kalau Bapak boleh berjemaah rahimakumullah, walaupun kula lihat mulai pengajian, mulai pidato, mulai teko MC, sambutan Pak Lurah, sambutan Pak RT, sambutan takmir, sambutan bunyai sampai donga, kabeh ngomong syukur, tapi kadang-kadang goyang lisan. Mulane monggo kita iki ora mesti syukur niku sing wis iso lumampah. Muga-muga kados ngeten iki kula rinci syukur niku kathah. Ya Allah alhamdulillah kula saged istiqomah. Ya Allah alhamdulillah aku wau pun teko omah
teko kantor jam 5 pas. Ya Allah alhamdulillah aku mau wis seger atus. Ya Allah alhamdulillah aku mau iso ambenan bener. Ya Allah alhamdulillah aku mau iso nglakuin ini. Ya Allah alhamdulillah aku mau iso sholat maghrib. Ya Allah alhamdulillah aku mau wis ngombe banyu 11. Ya Allah alhamdulillah rinci semuanya. Makanya harus iso rinci ngoten niku urip anteng ayem dan ayem kalau ibu berjemaah rahimakumullah. Akhirnya tambah kebaikan-kebaikan itu sehingga dawuhipun Allah lazidannakum, bakal dipun tambah kebaikan-kebaikan, syukur meneh. Bahkan nek syukur untuk mengguli titik mulai isu mau syukur kula niku iso saged kula ngake sampai 41 dari informasi saking ya Prof Ali Aziz niku iso tulis sampai 41 rangkaian syukur mulai teko tangi turu sampai akhir turu meneh insyaallah dengan bakal dadi wong apik. Tapi nek dengan mulai tangi turu sampai turu meneh sing sampe catet iku sumpek gak trimo urip itu tambah ruwet. Contoh misalnya ya Allah aku mau semua tabrakan. Ya Allah aku pas tabrakan mau gak duit. Ya Allah aku mau kok bensin. Ya Allah aku punya kantor kok seneni kok. Ya Allah aku mau kok gak iso tuku anak karena duit kunta. Ya Allah aku mau kok diparani wong ngadi utang. Ya Allah urip itu tambah ruwet. Bapak Ibu berjemaah rahimahullah. Sakit nomor sakit dengan insya Allah ya tadi keterangan ya tadi itu wis biasa. Tapi gurun ngecep macep betul panjenengan akhirnya panjenengan itu urip itu ngoten niku gak betul. Urip itu akhirnya kemudian gak seperinah blas. Urip itu akhirnya gak semangat ibadah blas. Akhirnya urip itu kaya abdul kepada Gusti Allah. Mulai kula ngaji bab syukur nggih niku keterangan surat kita terangkan. Makanya syukur wa in ta'udhu nikmatallahi la tuhsuha. Nawae dhewe ngitung nikmat saking ngersane Allah, yakin ora iso sampai kira ngitung sampai sebanyak yang kamu mampu. Karena banyak hal yang Gusti Allah niku maringi kita sing kadang-kadang kita iki lali. Bapak Ibu berjamaah rahimahullah, ini pun ngoten. Makanya kula lega ngeten iki termasuk kita syukur kula. Kula saged istiqomah, kula saged mempelajari diri kula, termasuk saged matlaah kita saking para guru-guru ingkang muktabarat niku pun kesayangan. Mungkin kita saged istiqomah di dalam menjalankan syukur, dan syukur orang mung kemlisan tok, tapi syukur sing iso lumaku dhewe, lumaku sampai wujud menjadi pribadi baik indrawi kita apa meneh rohaniah kita. Kalau indrawi kita bentuknya adalah bagaimana syukur tangan kita, bagaimana syukur kaki kita, bagaimana syukur telinga kita, bagaimana syukur mata kita, bagaimana syukur kerteke dodo, akhirnya kemudian awake dhewe iki urip iki dadi semeleh dan enak ngadepi sedaya perkara. Bapak Ibu berjamaah rahimakumullah. Monggo kita niki belajar syukur sing wis lumaku, syukur ilate tok, tapi atine sungkep. Syukur berlabih tok, tapi kadang-kadang sikile ora gelem nglakoni syukur. Syukur berlabih tok, tapi kadang-kadang mripate, telingane, irunge, kulite lan napa kemawon sing lumampah wonten jasadnya tidak menunjukkan rasa syukur itu, maka itu termasuk munafik sing paling cekek. Para bapak ibu berjamaah rahimakumullah. Intinipun kita saged kumpul ngeten iki, saged ngaji ngeten iki, saged mamaah kitab buku saking guru-guru kita, ini termasuk juga rasa syukur kita. Terus syukur atas rohani kita yang masih waras, syukur atas kaki kita yang masih sehat,
syukur terhadap telinga kita yang masih sehat, syukur terhadap mata kita yang masih bisa melihat, telinga kita masih bisa mendengar, kemudian ambekan kita, syukur masih melekat pada diri kita. Mudah-mudahan syukur itu semakin tambah, sehingga kita hidup dalam kebaikan, dan dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah rahimakumullah, wong syukur itu kudu digawe api. Wong api di dalam bahasane Arab disebut dengan kalimat muhsinin. Muhsin kalau dalam bahasa fi'il madhinya atau maf'ulnya hasana yuhsinu ihsan, itu yang namanya api. Dan wonge dinamakan muhsin atau muhsinin. Akhirnya di dalam ayat Al-Quran seringkali An-Nisa 131 atau 32 biasanya ayat-ayat yang seringkali dibaca oleh yai-yai, ustaz-ustaz bab halal bihalal, kalimatnya kan wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Saya ingin mengatakan bahwa bentuk syukur kita ini ayo digawe cepat-cepat lumaku golek pangapurane Allah Subhanahu wa taala. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum, saking pangeran panjenengan kita, saking pangeran kita, monggo kita niki kita pergunakan untuk jalur pangapura. Wa jannatin 'arduha samawat, ayo digawe jalur golek swarganipun Allah Subhanahu wa taala, yang swarga itu hanya akan diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa. Akhirnya kalimat bu ini wong takwa niku sifatnya sing kaya apa? Alladzina yunfiquna, orang yang tansah menginfakkan bisarroi ing dalem sembunyi-sembunyi, wa dzarroi lan ing dalem wektu kepepet. Kemudian iki sing kula bab teng mriki, wal qalbini al ghaidha, lan wong sing iso mepet nalika ngamuk, nalika murid-murid, wal afina anas, lan seneng aweh pangapura maring manungsa liya. Itu orang seperti itulah yang disebut dengan alladzi yuhibbul muhsinin, bahwa Allah itu mencintai orang-orang yang berbuat baik. Maka orang baik itu adalah orang yang senang golek pangapura saka Gusti Allah, senang melakoni ketakwaan, senang iso infak, iso sedekah, iso wewe liyan. Kemudian nek iso wewe minimal iso ngempet rasa ora ngamukan, lan iso duweni sifat pengapura marang liyan. Itu termasuk identitas wong apik. Intine ingkang saged kita aturaken, nek jenengan pengin dadi wong apik, dadi wong sing seneng sedekah, wewe liyan, infak nang yatim, infak nang wong sing fakir, infak wong miskin, infak nang masjid, infak nang pondok, infak nang pesantren, infak nang lembaga pendidikan. Nek duwe bondo, nek duwe bondo, dadi wong sing ora ngamukan. Makanya wong sing sabar ora ngamukan iku termasuk wong sing takwa, dan juga termasuk wong sing apik muhsinin. Kemudian ditambahi wong iku ora bakal iso ngempet ngamuk nek ora iso duweni sifat gampang memaafkan. Anane awake dhewe iki ora ngamuk, rata-rata kita memberi maaf
kepada orang sing mestine itu kita amuk. Orang yang kita amuk pasti kita pengen menyakiti orang itu. Orang yang ngamuk kepada sesuatu, ngamuk nang mobil, mobil dibanting. Ngamuk nang wedhus, wedhus dibanting, dijotos. Ngamuk nang tonggo, tonggo diantem, dikaplok, ditonyo. Ngamuk nang anak, anak dibanting, anak dicetok, anak dikeplak, anak dipukul, anak ditendang, anak disaduk, anak dipek-pek karena ngamuk nang anak. Makanya bapak-bapak mulai bulan jamaah rahimahullah, tapi yang jenengan duweni sifat pengapura. Ngapura nang anak, arep nang ngamuk nang anak gak sido. Duwe ngapura nang bojo, arep ngamuk nang bojo gak tega. Duwe ngapura, di ngapura sikape para tuwa, makanya jenengan gak sido ngamuk nang para tuwa. Pengen ngamuk, pengaruh tuwa pengen ngamuk, anggone anak mantu, karena jenengan duwe sifat ngapura, akhir gak sido ngamuk. Makanya memaafkan dan mengamuk itu memang berlawanan. Semakin tinggi jiwa memaafkannya, maka dia akan semakin rendah pribadi marahnya. Semakin tinggi pribadi hobi marahnya, maka dia akan semakin rendah tingkat memaafkannya. Maka memaafkan dan memarahi itu harus kita jaga. Memaafkan dan mengamuk, memaafkan dan memarahi. Memaafkan itu berarti kaliminal baido, ngempet ngamuk, jadi namanya memaafkan. Mensepuro para bapak, para ibu, para jemaah rahimakumullah. Mulai kita ngaji ini, makanya dengan ayo kita koreksi diri kita biamba. Seberapa besar jiwa pemaaf kita? Seberapa besar jiwa lapang dada kita? Semakin kita lapang dada, maka akan semakin kecil jiwa amarah kita. Kalau kita semakin sering memaafkan orang, memaafkan makhluk-makhluk selain diri kita, makhluk-makhluk selain kita, terutama menungso, kewan, wedhus, apa kemauan yang ada di sekitar kita bisa punya jiwa pemaaf, maka kita akan bisa mengempet marah kita. Orang yang bisa mengempet marah, orang yang bisa meninggikan jiwa pemaaf, maka dia akan menjadi pribadi-pribadi yang lemah lembut, ramah, sehingga misi Islam rahmatan lil alamin bisa menjiwai pada dirinya. Orang ramah, orang lemah lembut, orang yang punya adab santun, pasti identitasnya adalah bisa memaafkan atau lapang dada dan bisa mengempet manakala dia marah. Nah, lain diri ngaji poso mesti laisa sadid bisur'ah walakin as-sadid yamlikun nafsa indal ghadab. Orang kuat bukanlah orang yang kuat gelut, kuat jotos, kuat mendam. Maka orang yang kuat adalah orang yang mampu mengontrol emosinya, mengontrol marahnya ketika dia sedang marah, sehingga dia bisa menguasai diri. Maka dialah orang yang kuat. Bapak-bapak, ibu berjamaah rahimahumullah. Makanya hari ini kita belajar qabil ghaib, mengempet marah, mengempet ngamuk, mengempet marah itu nesuan, ngamukan. Kalau dalam bahasanya sing emosian. Makanya kita berusaha. Memang setiap orang punya jiwa dasar emosi. Emosi tidak mungkin bisa kita hilangkan. Ustadz, kiai, guru, dosen, guru besar, ulama, itu semuanya pasti punya sifat marah itu. Makanya marah itu memang tidak bisa kita hilangkan.
Tapi yang bisa kita pelajari adalah memahami dimensi-dimensi lembut-lembutnya perkara tentang marah, ngamuk, emosi niku kudune piye. Cara emosinya orang-orang satu dengan yang lainnya itu beda-beda. Makanya panjenengan kita ajak goleki perkara-perkara lembut-lembutnya perkara kaitan dengan nempet marah, nempet emosi kudune piye, dan di dalam kitab Imam Abu Isa Samarqandi ini kudune piye. Keterangan yang pertama yang sampun kita terangkan adalah dawuhipun Kanjeng Rasul, Inal ghuluba jamratun minan nar. Inal ghuluba satemene marah iku jamratun kaya waktu perongkolan ngomong minan nari saking neraka. Sesungguhnya marah itu seperti batu bara saking neraka. Waktu sing mekan, apa waktu mekan ini bahasa waktu yang panas, mowo bahasanya orang Jawa. Batu yang membara merah menyala-nyala minan nari saking neraka. Waktu ning neraka niku yo ngamuk niku. Makane wong iso mepet neraka, waktu ning neraka iso dipet secara rohani, maka dia akan mendapatkan ini bentuk surga. Ini merupakan tafsir dalam ilmu hadis disebut dengan munasabah, menyandingkan hadis yang satu dengan hadis yang lain. Kalau yang itu kita terangkan bahwa la taghdab walakal jannah. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Kalau kamu bisa memepet dan tidak marah sampai milorong berkali-kali, karena di dalam hadis terangkat 3 kali, maknanya adalah saking pentingnya, kemudian dia bisa betul-betul mengurangi dan membentuk pribadinya tidak marah, walakal jannah, maka orang itu akan mendapatkan surga saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya disandingkan karo hadis innal ghadaba jamratun minan nar. Yang namanya marah itu adalah waktu arep sing menganga minan nar saking geni neraka. Jadi ghadab itu sumbernya pembakar. Marah itu pembakar. Karena memang marah itu cipratane watune neraka. Makanya kalau bisa menghilangkan kerikil-kerikil waktu neraka teko rohani kita, maka kita akan balakal jannah. Diri kita akan merasakan kenikmatan seperti nikmatnya surga. Itu dari sisi rohaniah kita. Lebih-lebih nanti setelah kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita benar-benar bisa menghilangkan atau mengurangi marah kita, maka kita akan mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Ghadab minan nar. La taghdab walakal jannah. Niki namanya umpama derajat hadisnya la taghdab walakal jannah niku rada dhaif iki, rada maudhu. Karena ada munasabah hadis yang mendukung, akhirnya kemudian derajat hadis ini meningkat tinggi, namanya hadis hasan. Hasan li ghairihi. Kebaikan dari hadis itu didukung oleh hadis yang lain. Akhirnya kemudian umpama derajat sing meriwayatkan ini rada rendah, akhlak perilakunya kurang dobit, kurang mironi, kurang apik perilakunya, biasanya derajat matan hadis akan naik menjadi hadis hasan. Iku ilmu hadis. Maknanya napa? Nek wong iso ora ngamukan oleh swarga, nek wong ngamukan oleh waktu ning neraka. Umpama kita
ngocei lebih-lebih perkara ngeten. Sak ngamukan krikil waktu neraka sitok. Rong ngamukan krikil waktu neraka loro. Telung ngamukan krikil telu neraka nempel nang awake dhewe. 5 ngamukan dari 10 krikil nempel nang awake dhewe. Akhirnya awake dhewe yo waktu neraka. Ibaratipun ngoten para bapak, para ibu jamaah rahimakumullah. Ngamuk siji, krikil siji, ngamuk loro, krikil loro, ngamuk telu, krikil telu, ngamuk 5, krikil 5, ngamuk 30. Akhirnya dia waktu krikil kumpul ngamuk terlewat dhewe, akhirnya terlewat dhewe kita neraka. Contoh piye para bapak, para ibu jamaah rahimakumullah? Ketemu anak ngamuk siji, krikil siji. Ketemu kanca ngamuk krikil loro, nang kantor ketemu kanca ngamuk, nang kantor ketemu atasan ngamuk, nang embong ketemu simbolan ngamuk, akhirnya yo urip kaya neraka. Makane wong ngamuk iku hati-hati para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Karena wong ngamuk, kepribadian ngamuk itu tumpukan krikil rumput ngebeki utaknya. Akhirnya kemudian mindset kita adalah mindset pemarah, pengamuk. Maka harus dari kata Rasul, inna wa ghadaba jamratun minan nar. Sesungguhnya marah itu adalah batu yang membara, yang terbuat dari neraka. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Intine nek awake dhewe iki urip ora kecipratan neraka, mongko ayo buat sifat marah. Karena sifat marah itu bernilai, berisikan, berkekuatan, beraura, berenergi neraka. Kalau kita bisa menghilangkan ghadab, berarti kita bisa menghilangkan kerikil-kerikil, waktu-waktu mowo-mowo neraka masuk kepada diri kita, jiwa kita, rohani kita, sehingga bisa surgawi hanya bisa kita lakukan kalau kita bisa membersihkan mowo-mowo yang datang, yang memenuhi hati dan kalbu kita dari kerikil neraka niki. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Enak ngomong Pak Ustaz, iya sing penting panjenengan nanti krungu ngomong malih dengan iki sing wis tumata rohaninya sudah umur 40, 50, 60, 80, kok gak iso semeleh ngilangi ngamukan. Ngapunten cepet mati Bapak Ibu jemaah, cepet sebrok, cepet darah tinggi, cepet jebol pembuluh darah, cepet rusak ginjal, cepet rusak paru-paru karena sudah. Karena darah muda, darah yang masih panas, itulah yang membahayakan. Karena ini darah dengan itu darah putih, darah kare kapati bom, kare kulit-kulit yang balung tok, biasanya darah tertular pembuluh vena itu kue tok lirik itu tondo dengan itu tuwek atau kulitnya. Dan kalau kecil ngamungan maka akan gampang jebol, gampang budar, gampang pecah pembuluh darah, biasanya mati cepat. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Nabi bekas Rasul nyata paman utawi sapa-sapane wong wajada, walaupun enak teorinya ya, kita harus menghilangkan marah, kita harus menghabiskan marah kita. Tapi kok paman mongko utawi sapa-sapane wong iku wajada nemoni sapa wong dalika ing mengkono-mengkono wong ngamuk, dalika ing mengkono-mengkono pribadi marah, dalika ing mengkono-mengkono sikap pemarah,
saking sira kabeh para manungsa fa ing kana iman mongko lamun ana sapa wong iku iman lagi ngadeg sapa wong ngamuke pas ngadeg para jenis monggo lungguh cek tidak menimbulkan kerusakan, cek gak mawon itu tambah bulat-bulat. Karena kalau geni mawon itu tambah dipiti, tambah diumbar, mawon itu kena angin, tambah bulat-bulat, tambah kerusaknya tambah lombo. Nah orang geni lagi kesulut, lagi nyala, ojo diumbarai, ojo kemudian malah dikipasi. Makanya ada orang ngamuk, waktu malah sampai dipasi disuruh pancen nih, wong itu gak bener, pancen itu kalau ya itu jenisnya dipasi-pasi bapak beribu jemaah rahimahumullah. Makanya kalau ngedeng ngomong sing lagi jualan, lagi geni, lagi menjilat-jilat, lagi berkobar-kobar, maka nek ono wong lagi kena mau panas, kena geni neraka krikil itu bersemayam pada diri seseorang atau termasuk pada diri dengan piyambak. Kadang-kadang awake dhewe gak kroso, ujug-ujug awake dhewe kaya diantem waktu panas teko neraka mlebu bobone awake dhewe. Akhirnya awake dhewe mau mabuk, kemudian kepala ke tangan, kemudian meripat wabah, kemudian sikil ini kewaku pengen nendang. Ini ngamuk, kemudian kaya kerandong, kaya akabir ngamuk. Iku hati-hati para bapak, para ibu, para jemaah rahimahumullah. Panjenengan piyambak nek lagi kena geni momo panas mlebu teng bodo, jangan panjenengan wong ustaze kadang-kadang dicoba ngono kuwi. Nalika dhewe dicoba anak, dicoba bojo, dicoba tangga, dicoba sinten kemawon, kadang-kadang wong ustaze kadang-kadang jamu. Makanya ini yang orang ngomong lagi bulat-bulat pada diri seseorang, nanti orang itu lagi ngadep kemudian meripati wabak, bibirnya abang, kupingnya kau kenceng, kemudian untulnya kemertak, kemudian tangannya ini kudu gegap, sikilnya gedruk-gedruk. Oh ini lagi ngamuk ini, orang ngadep baik kanan kau iman, bahaya jenis luguh ditenangkan. Ditenangkan biasanya kalau keterangan bu ini wong ditenangkan karena yang namanya wong marah itu berkaro-karo ngowo lagi panas biasanya mau bikin dan mau bikin kemudian tenang lade yakin biasanya kasih itu ngamuk kasih itu marah kalau itu berjemaah nah yang wong ngamuk kemudian lagi ngadeg lungguhno. Wa kana jalisan nek ngamuke lagi lungguh iki dipraktekne nggih monggo, boten dipraktekne nggih boten napa-napa, namung nambahi wacana keunaan mawon. Wa kana jalisan lamun wong sing ngamuk iku lagi lungguh, bayar oji mongko becik tumrokno sapa wong. Waktu lere dhisik disebarkan lagu, kalau tidak karaoke apa-apa atau lungguh tapi sing jendel sing pokoknya tidur kaya sini itu maknanya sing penting lempeng buri ini kesendelan. Nah lungguh beda, pokoknya lungguh yang penting bokong ini tidak terangkat, ini namanya lungguh. Tapi kaya koji memang lempengnya bagaian ini tersadarkan walaupun kemudian awake dhewe kita lungguh tapi ana bagaian geger niki ana sendenane niku terhitung bayat koji bidone walaupun maknanya turu bayat koji bidone wong lungguh karo wong turu iki kalau pengen iki to makane nek ana wong ngamuk bar lungguh blek golek sendenan ini karena ini sudah menahan beban karena abot itu kan hati, abot yang hati itu kemudian tersandarkan akhirnya itu bisa luhur dan kemudian bara api itu orang situ ngamuk.
ilmu ngeten iki sampeyan duwe anak panjenengan ngamuk pas lagi ngadeg cekawan kon nunggu. Ojo anak ngamuk kemudian mbok umbar malah mbok usir. Wis sido alamat anak itu mesti tambah rusak. Apa meneh bojo nek lagi ngamuk kemudian ngomong aku mulai kemudian berkata mulya sisa temen mulai bojo mulai jenengan ngamuk ngono apa mulai kemudian mantu pas ngamuk kemudian gak mbok nunggone tapi mesti buyar pisan makane wong nek lagi ngamuk aja diunggar layu sakit. Berapa banyak kecelakaan terjadi ketika orang itu nalika ngamuk ora dilungguhi, nalika ngamuk tambah dikokon laku, tambah kerusakan akan semakin besar. Nek dhewe ngamuk kemudian laku lekotan berumah, iwon mebel mesti pecah mebel. Kayak ngamuk kemudian laku ketemu kanca mesti kocone remok. Nek ngamuk kemudian ngamuk yang dapur piring mesti pecah. Sotel mesti minggat kabeh, entok mesti remok kabeh. Makanya Rasulullah dawuh diberikan saking Anas bahwa selama saya menjadi buruh di rumahnya Kanjeng Rasul tidak pernah sekalipun saya melihat piring melayang, karena piring melayang itu adalah simbol ngamuk. Itu mengandung pengertian bahwa Anas bin Malik nalika nderek Kanjeng Rasul tidak pernah di rumah itu terjadi marah, tidak pernah di rumah itu terjadi pertengkaran, karena pertengkaran zaman itu ataupun juga zaman sekarang pasti disimbolkan dengan piring melayang. Nah, dengan orang-orang piring dibanting, piring diantem, mesti itu karena jiwa marah itu efeknya mesti ngerusak. Makanya kalau orang marah nunggu-nunggu akhirnya arepe nendang kaca gak sida nendang kaca, arepe banting HP gak sida banting HP, arepe banting piring gak sida banting piring. Tapi dengan contoh rusak saomah. Terpojok niku ana wong tengkar karo bojo, wis jenenge kaca, remok, lemari pecah, yang namanya piring remok, kamar mandi jebol. Akeh mriku niku Bapak oleh kerusakan yang disebabkan oleh marah seseorang. Orang kita lanang, orang kita wedok sing ngamuk. Nek sing lanang sing ngamuk, sing jenenge grendel pintu jebol, sing jenenge daun pintu jebol, sing jenenge lemari jebol, ketepaan sing lanang sing ngamuk. Lha sing ngamuk wedok ya isone banting piring, banting kasur, jeboli kasur, jeboli bantal, rusak itu. Bapak, Ibu, berjamaah, rahimakumullah. Itu yang di rumah. Wong ngamuk biasanya pasti pengen layu. Bu, sing lanang ngamuk, bu sing wedok ngamuk, bu anak lanang ngamuk, bu anak wedok ngamuk. Rata-rata pasti pengen layu, metu teko omah. Metu teko omah biasanya pasti layu gedebuk. Akhirnya orang sepeda motor terus mati. Itu lakon orang kursi metro terpilih di wonten para bapak ibu berjamaah rahimahullah. Karena mosok ngamuk gelut tengkar kemudian pengen layu, gak ngerti ono mobil, gak ngerti ono sepeda motor, gak ngerti ono rombong ditabrak. Lakon niku. Niku yang layu sikil. Orangnya layu go sepeda motor. Ngomong aku metu, aku lah terbaik lah. Jajak sepeda motor ngegas, Allah Akbar. Gak sampai 10 meter jungkel ke Jonger karena natap pintu rumah.
Gowo sepeda motor pengen melayu karena ngamuk langsung gasili metu. Akhirnya matang-matang apa kowe ngamuk lesu salahe. Akhirnya mari ketika gak motor malah dipondong sakit-sakit. Akhirnya sing diamu mari mijeti ngulupi kapok rasanya ya akhirnya saiki akhirnya aduh akhirnya seminggu abus sikile gara-gara ngamuk kelihatan teman-teman ibu bapak beribu berjamaah rahimakumullah orangan 5 meter 10 meter kalau wis kadung ngamuk pikiran kacau peteng budak nang embong ketempel nang embong glinding ares gara-gara karena biasanya diawali dengan pecahnya kondisi emosi. Ngoten para bapak, para ibu berjamaah rahimakumullah. Bidoni wong ngamukan karo wong sing rada tata. Niku nanti akan ada resep-resep tersendiri. Wong ngamuk yo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akhirnya orang lain kan dinti halak ngambil ustaz paling yo malah itikaf nang masjid malah terasa ada dari marbot bersih padahal ngamongan itu ngamuk moreng akhirnya kemudian malah nang masjid orang pondok dari santri tua niku rata-rata beberapa sebab yang merefleksikan marah dengan cara-cara yang berbeda yang terkendali terkontrol. Ngoten para bapak, para ibu, para saudara rahimakumullah. Itu sing saged kita teraken kemudian diterusaken dawuhipun Kanjeng Rasul. Jadi kon saderengipun terusne terus diambil makosid sarinya. Maksud dari dawuhipun Kanjeng Rasul nek ana wong ngamuk lungguhna nek ana wong ngamuk lagi ngadeg lungguhna, nek ana wong ngamuk lagi lungguh sendekno atau turokno, itu maknanya adalah kalau ada jiwa marah terjadi di lingkungan kita ataupun diri kita sendiri lagi marah, jangan sampai terlalu moving, jangan terlalu banyak bergerak, jangan terlalu banyak ini melangkahkan kaki atau diubaratnya geni, jangan dibiarkan menyala-nyala, maka cari cara untuk membunuh api yang sedang menyala itu. Nah, kita ibaratkan misalnya K3 di kantor ataupun pabrik itu pasti ada hidran atau pom bensin itu pasti ada hidran. Standarnya pom bensin kalau ada kebakaran api yang disiapkan pasti pasir, air, dan hidran atau nomor sing apar sing biasanya disemprot hidrogen disemprot kemudian membunuh. Maka untuk menghindari kebakaran rohani dan jiwa kita, maka ibaratnya adalah cari alat untuk mengurangi supaya geni itu tidak mabul-mabul. Makanya kita harus menyiapkan pasir, menyiapkan hidran, menyiapkan air untuk mengurangi kebakaran itu supaya tidak melebar-lebar. Mudah-mudahan keterangan ini bisa kita terima dan menjadi diskusi kita dan keluarga dengan sedaya sampai mengatakan al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akhrijna min nuril fahmi wa fa'alina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil ilmi wa sahhil lana abwaaba fadlika wa ansur alaina min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana bil qulubana bil nuri hidayatika kama amarta bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf, wallahu ta'ala sabir rahman, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.